Can you speak English? Fuck you! I needed some shit with some bop in it. I'm going crazy and ain't no one stopping it. Throw some VVs on the chain, I'll be rocking it. All of this money don't fit in my pocket. Shit, that's confidence. I'ma make it to the top, that's common sense. Homie, I'm convinced. I never doubt myself. I'm never on defense. I wanna ball with all my friends. Yeah, it's the same old shit. Plotting on ways that. Lil Prodigy, thank you. Oye, yo siento que tú me dices algo, pero tu Mario te está mirando, tú lo estabas disimulando. Oye, yo siento que tú me dices algo. My friends don't like no beach. Limo 10 on found my car. Yeah, I had it hurt. My bitch broke bad, I ain't had her hurt. Non, ma non è non è. Ma mai di money man, come on. You want to everything passing up toujours payé, man. Et côté où payé. Non, YLT free. Wala mwen partner za, partner ke le big Joe ki so bien big Joe, chaque time se vin se dwen ba parler pile. Malbo Pastor Joe. Pastor Joe. Kote sa Haiti pa gen la. Wela, moun ka fe man, yeah, nou pa fe gade men. Gade, kote sa Haiti machine. 100 peso. Gade YLT gratis. Yeah. Bon bap design, se di vile fit mwen sa, pou be salve design. Même si tu as essayé l'autre deuxième fois, tu vas dire plus, je ne vais pas rentrer. C'est ça, bébé. Comme c'est go mon. Outside again. Pour ça, allez ou quitter le Camion. Courir, aller. Camion. Oui. Il y a problème gaz dans mon mental, là. Go! Il y a ciblé là. Somebody gon' die if they fuck with us. Turn a 5 to a dime, that's a double up. Fuck around, rockin' church on my double cut. This shit that happen, I'm praying, I give it up. Type to stay with the wood, make them give it up. No, I ran through a million and stop for weed. But beat the try, can give me some street. Got the back in the pickup, I won't even leave. Run it up, fuck around, get the vet. DT, keep a hot boat with me, I got love for DG. Chasing these papers in Trevor 13, running around in these streets, even in my keys. Non, dis pas regarder. Elle va regarder tout ça. Mettre le dos visage d'elle. First young nigga in the A2 land, run on 14 mil, started 14 grams. Dope boy tickets and diamonds and Tim, you shouldn't play with that boy, he is not one of them. Bro, I kept taking L's, finally got me an M. Still making double, I don't count when I spin. S550 2018. Gotta come 20. Objectif ça vlog lié. Allons. So nous fait gâter beaucoup de chica là, mais. On va chill, ok? Voilà, checker que bah na olé là. Ça va bien. Après ça nous juste voilà un petit peu dans la mer là. Bien rapide. Beaucoup de chica là. Ça c'est toujours derrière même. Toujours derrière. What? Yeah, I can do this. Yeah, I'm just afraid. La tua chave? Like 5 bands already? Yeah. Ilang ya pale? On va parler là, il pas comment. So, yo pa lang kon sa yo pa ou kon sa yo pa la. Man, I'm smashing. Como foi, mano? Meu microfone. Aku grand YouTuber. Aku grand YouTuber. Mungkin gini kibala la chasse là. Ça. Man, what's bad about it? Yeah, like ça tellement robot comme le vie même. Elle va pour comme ça. Ah, ça m'a filmé bagarre là comme si de dos c'est moins grité.
Elle va gagner au hôtel, elle va dégager. Elle va pas arranger. Pas un petit que ça, mais tout même price. Pas cher comme ça. Eh? Vous voulez parler de ça? T'es là, bon chef, vraiment, là. T'es là, on va même repress, vous découpez, like, pied bois la caille. Oh, moi, je me couper comme ça, là, je sais pas aller pour pied bois. Donc, c'est mieux, bilgué, pas cher. Non, parce que nous quitté le numéro. J'aime faire la chaîne vraiment, vrai. Ça va trop vite ici. Yeah, so listen, can you? Yeah, I need to what's the commercial? What's the word? That's what I'm going to do. Ça, on va pour vous clair même. Ça qui passe, c'est quoi le gym n'a fait? Chaque temps, chaque temps, c'est tourné dans le gym. Depuis, il y en a beaucoup, c'est tout bien. I'm just passar uma pongia para você. Ah, não sabe. Lagi kami oh, depuis longtemps, il m'a fait pour Del vai job. Pour j'aime dormir dans clair ça. Damn. Es el bueno. Es el clásico, el triple. Es el On va prendre l'huile, bro. Il va son l'huile, mon frère, monsieur. Ah, yes, I'm Pour faire bon jus. Parce que ça, like, si ma filmé pour ça, il va pas de problème. C'est la fois même même Non, faut lever. C'est comme ça, nous avons fait un vlog qui va bien dans le vlog là. On a marché. Nous beaucoup filmé vlog net. Y'a bopé en vent, ben? Y'a bopé ça en vent, ben? Ah, non. Y'a bopé, hein? Não sei como eu sabe de lá com ele, pô. C'est à l'époque, là, ils ont donné l'argent. À l'époque, non? C'est à l'époque, pas de classe, tout pays. N'achetez tout bagage, n'oubliez pas ça, protection. On veut péter fier le monde, achetez si bien. We good. So di kami. Il va make sense, même si chaque nègre on vient, pas qu'on vient. Non, peut-être jamais. Peut-être pas. Et baillot. Non. Ils sont bons là-bas. Ils sont bons là.
E pou asa map gade vweman, wè sa kom ba kom. Wè men nou, bro. Kès ka pe sa yo? Wè yon kom ba? Del vaja, bro. Vai, passe o YouTube. Se mami an fache, san fe la. Se mami an fache pou san fe la. Se mami an dispose kite pi. Fwe an pase pi ou pi an kit bagay, ou tou pase net la. Gade le bay la foul vreman vwe. Anon pa pi. Show me that don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that so sweet like honey. I bought this one a truck, I bought this one a house, I bought this one a mob. I keep buying shit just Fa monte volume nan bien. about the code for the Wi-Fi, so they can talk about the timeline. And show me pictures of their friends, just to tell me they ain't really friends. Ex-girl, she the female version of me. I got strippers in my life, and they close to me. I hear everybody talking about what they gon' be. I got high hopes for you niggas, we gon' see. I got money in the course, so all my niggas are free. About to call your ass on Uber, I got somewhere to be. I hear Elan brale pito. Machine ap sorti men, son machine ki te bay problem. Oh, lan apote? Yeah. Se gon go. E di om ye. Olha para teu. Agora de agora. Se sak fèm se lab nou ti, se lab nou. Oi. Ajuda-me com esse carro, pô. O cartão. La débloqué. got real ones living past me. I got real ones with me. Parking yo privé as na pele prende film dans la veste. Enemies, got a lot of enemies. Got a lot of- Seen something wrong with their memory. Fais là, bro. Trying to take away from a nigga. So tired of saving all these niggas. What? C'est à pas ça. I got enemies, got a lot of enemies. Got a lot of people. Trying to drain me of this energy. Trying to take away from a nigga. Fucking with the kid and pray for your nigga. Niggas be hating, I'm rich as a bitch. 100K, I spent that on my wrist. 200,000 from that on the bitch. You and your mom put that on my list. Going that foreign again. Killing the scene, bring the corner to the end. Rush you on, follow with you. Hit her and go on car again. Go burn it in my own it. Crib is big as a college. Tell me your mom is loud as London. Tenio por I stay smoking on good Jamaican. I for bitches from different places. You get money, they started. I walk up in a new Bugatti. I walk up in a new Bugatti. I wake up in a new Bugatti. I wake up in a new Bugatti. I wake up in a new Bugatti. And I'm at it again. Throw that flow, bringing tragedy in. Drop me your chain, your salary spin. Just bring them cavities in. Making money, hourly trend. Rolling up in it like Olsen twins. Niggas the squares, having the beat. Next from the board, on the shit. Niggas, I'm blowing the check on the gear. Falling some pussy, then hop on the leer. Trap with them choppers in back of the rear. Side by side, them killers is here. Go burn it in my own it. Man is telling me money. Paper, moolah. Pockets is fat as the door, they enjoying the feast. Pull up a seat, bon appetit. Don't you want times when they ran on your seats? Right, right. They know what time is it, you know what I'm saying? Problem vin tout jan like. Nou pull up Boca Chica,
guess what's happened? No pour fleet. As I was just back and enjoying the deal, and même so bad, fucked up shit happening. From that to short soon again. Hey, me says it, what much the when you like that? Carré là, on t'est passé très mal. Ça t'est fini très mal. Snatcher qu'a fumé cigare sans le allumer. Frère ça comme mon cap bal problème ba kon salé, je me suis dit adieu. Frère te gagné mes soli kouni la ma kon ça gagné tête gagné so fait Gucci ba connait. Il s'est gagné 6 pack. Malheureusement transformé au fond sel green. Et machine pour flip. Dommage je vais montrer nous passer moi derrière caméra. Moi me clean passer normal. C'était fini très mal. Et puis like, it's so si n'importe quoi m'd'a votre nouvelle génération comparé avec. So I'm going Schengen bien bra like. No, I'm saying. That's so sweet, bro. Ooh, Schengen normal. What toujours plus like trust Hondizi okay Schengen but Schengen man. Eh, dog. Van a comer tranquilo. Ustedes ponen eso abajo de la mesa, un ejemplo, en su vasofón y me pegan un pequeño descorte y ya. Sí. ¿Verdad, mi amor? Claro van a pasar una tarde tranquila, cómoda ahí abajo, ¿verdad, mi amor? Claro. Y just somebody land de venir, bro. Gracias. Ay, next My bad. No se vayan. Yeah, Bienvenidos. Pasan cosas de calle. Essa é uma produção de jumpers. Sabe o que é jumpers por ver? E como no. Está libre. Ese yo hablo español. 2,000. Para la mesa. No, para la mesa, para eso, un descuento dice. No, we could, let move on. You cannot go see. No, I don't understand. So we're gonna pay something for that. To bring that in, I don't know. What? Tiene que pagar dos cuentas separadas. Contato com para do tempo, tem alguma vez para vamos. Il aime bien vu, hein, faut pas que je me connais même pas où on vit, non. Dame un momento, dame a botar la mano. Un aplauso para mami y papi, porque en verdad rompieron.
Ça va bon. Know that vibe. We're chilling. We're chilling. You know what I'm saying? Yo, you know that vibe. You know that's it. The beach nigga. Yeah. Trying to be vibe. Trying to be your own self. Some little man. We lit. Yeah, we lit. We lit. Yeah. We enjoy. That's right, I'm saying. Boca Chica. Yo, Podaji, what's up? Same shit, different day, man. Same shit. Same shit. Same shit. Okay. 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 Yo. That's Sonny, bro? The food is ready? The food is madam there? Oh, pour me déplacer? Eh bien, la clé à mon cher, j'ai réussi à clé à mon retour là. On ne sait pas qu'à conduire. Bah, il y en a qui déplacé. Si tu es descendre, va tout pas besoin d'aller. Celle d'elle va pas aller. Nigga gonna move him. Era de me poner a comer y buscaba y me acostaba. Ghost. Faut parler, bro. Faut parler. Oh, ça m'a fait. What's your trying to do? Ouais, mais là, que ça. Ela é toda a polícia? Já vou descer casmo. Ah, boucla. Je vou descer. Vai aqui bem. Il t'a posé question. Para ver cambiar ça sur mes snatch. On est cap sur le je n'ai pas. Mas que distância fundo não é porque deve na magia. Mas lá distância fundo não é porque deve na magia. Oh, não beleza. Brasil. Já não está devendo ir, tá? Ah, isso que não é lá. Só por isso aqui. Olha de YouTube, agora meteu no. Ah, après une étape souffrance. Souffrance tu es. Na fait vidéo faire photo. Fais. On bat ça au million de dollars. On bat ça après. Vous doit prendre 10. Non, 0. On fait ça tu vas prendre 10 match chaque. On me te dit non papa. Elle va pas après. 0.
En passe. Pas peur. On monte, on bat chat, $1 billion. Et pas $1 million, $1 billion. On bat chat, $1 billion, pour pas prendre. Zéro. En passe. On va pas quitter le film dans le non, c'est pas de gens. Mais bon, pas loin, mais ça, like, YouTube est déclaré. Allez. Lil Prodigy, thank you.